So pherangke labangso tatai along kevang pen kevang parpikpiklo. Si jasemet pen pini nelitum pherangke kepha pen labangso tatai pen Karbi Anglong arat atok kono kedo arat aphan kapachini kangtung abangke jasemet pen labangke PGR VGR mate Karbi atum therak nangkok na, Karbi atum remhok na, Karbi atum haivek nangji lapen Karbi atum kachesong chunvek nangji pu labangso asi angtong kedo labangso thepi pensi labangso pherangke amei abang phalo. Si jasemet pini labangso pherangke achatai pen kechengsi alam pachini kangtung abangke kedamtang niphai 11 arni labangso kechengsi kachesong kangthurthu labangso Karbi Amei pu labangso Karbi atum thurkak pen labangso kachesong. Halaso angthun chesongdet pen niphai 12 arni alangtum eviction notice pilo. Halabangso eviction notice pidet pen atumi an abangke niphai 26 an abangke ni 15 kechoklo mate halabangso notice ateng pen ni 15 angbong pen alanglitum ladak pen cheterek nangji pu halabangso lo kepi ke atumi an plenggetlo. Si atumi, la mate atumi dik an abangke CEM Tuliram Ronghang alangli lam kapangdak ateng pulo tangte don 22 atum halabangso eviction notice pidet pen mate la eviction klemji pu halabangso thepi pen High Court along alanglitum lam hoi bidamdet pen stay order mandet pusi eviction abangke klem nodakpo mate hem abang tharle nodakpo. Amat non abangke alanglitum abangke lahai pai kangkai, kopine fencing, kopine biri bitung kangkai hala puson si hadak abang klem rongpo pusi alanglitum pangdak. Lasi jasemet pen abangke ilitum klardak alam kachinine abang isi abang kenangsot abangke hala abangke PGR VGR along aron ri pen kedo don 2004. 2004 household atum si hadak la aron ri pen kedo pusi isi a-record mate ladak la circle office pen abangke longponlo, alanglitum riponlo. Halaso angbong pen don 22 mate 22 household mate 22 a-family atum si court along ke pali damchot lapen stay order pu ta kali. Atumi dik arni si pen laso penang alam pangdaklo. Ahokpet abangke kre kedamtang 12 arni labangso PGR VGR aputhak kechengsi labangso keche kebe atum la don 22 atum lam hoi bidamdet pen council atum, standing council atum dundedet mate council atum advocate abang pali damdun, pali dundedet apot abangsi ahokpet abangke puthot non next date abang pinangkoklo abangke non puthot pu niphai 5 arni abangsi labangso case abang vangpo. Lasi amutpi abang itum lang nang pulo tangte non abangke keklem kapangkre asonsi itum penang theklong lapen keklem kledetji kethai lapuson kaprek kaprek lapuson kachetevar kachehekji, konat aphan karvakji, oktai kapinchong halapuson atomon abangsi itum theklong-iklo si. Chu kachesong angthun. Jasemet abangke itum chu kedamtang amei along ningje thiplo. Kachesong abang pirthe council atum jong hele cheparai, jat le klem angdeng dengpon, jong hele alangtum order abang papass, jat te alangtum cheklang, jat te alangtum klem pusitame ahut amutpi abangke ilitum ahin pen hem ketong hem kiru lapen amutpi keklem abang thekpon longle tik abangke ilitum abangke kachesong abang sase lapen ingtonte lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kachesong amidi abang pamek longle pusi kedamtang apor ta thanlo lapen anuttin ta labangso chisik mek-et pensi kedolo. Halasonsi hala kedamtang angthun si, halaso angthun abangsi itum non riponsi pini abangke ladak Arboretum Craft Center laso cafeteria along kedamtang halabangso kachesong angthun halabangso Karbi Amei kechengsi chesongdet pen angthun angdeng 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 abangsi pini an abangke ilitum la Phelangpi arat atum jasemet pen haladak areng ahu keso, haladak alongle phelang aphong aphong areng ahu keso, dak alongle phelang kedam nang longle phelang nangkithi pen cheklong angdeng angdeng halaso kesung kepho kachechak un-e si jasemet pen ilitum ke jongsi halabangso PGR VGR kache a-eviction jongsi halaso kachesong jongsi chunchedet pulo tangte ilitum ahin pen abangke do un-elo lapen hadak Kopili arat atum ke ring un-elo mate Phelangpi arat atum abangke kedo kethak abang sungrum jati pu halaso pathe pensi pini ilitum dak Phelangpi arat pensi Karbi Anglong along party do-an, song do-an, organization do-an, hamphang song do-an aphan sitame ilitum abang isi invitation mate chophalo labangso along isi bidi sore chepachoi seroi pen kevangji lang arni keklem kedam pen isi cherok tok pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi rat kangthurji ma, kosonsi council atum lapen state government atum non anta lamthe isi chepaklangkle pin nang. Halaso apotsi non state atum tamang, state atum tame labangso PGR VGR kachesong along kosonsi athepi kiri thipji ma pu halabangso thepi ensi pini mei phalo sitame penang song atum party do-an aphan atum aphan tame chophalo lapen anparta hamphang song do-an atum aphan tame chophalo sitame penang atum vanglo, penang atum ke vangve atum ta dolo. Lasi pini labangso achatai along ilitum jasemet pet abangke kiripon alamthe abangke lahelo. Pini dak chingvai chingsai pen penang asong atum dolo, so-arlo asong atum dolo, penang lo charli asong atum dolo, penang asong Karbi Anglong asong hangphang chelangpet pen pini ilitum kiripon alamthe abangke non kevangji niphai 6 mate mo achiklo August 6 arni Karbi Anglong atok ano rat do-an atum edon inut Karbi pu chechini pen lapen inglong aso pu chechini pen anuttin tame thurpet pen halabangso kachesong puthot isi Diphu along doji. Halabangso kachesongji labangke council alongsi ilitum isi memorandum abang itum pajirji labangke Governor, President lapen Chief Minister lapen CEM, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council. Alanglitum aphan isi pinpur alo abang pajirji. Halaso ateng pensi itum dak kachesong angdeng mandeng pon-ikpo. Lasi jasemet pet labangso kachesong along abangke anuttin ta cherap chiri pen chenglok anuttin ta inut, non labangso kachesong lake PGR VGR kachesong jasemet pet lake PGR VGR kachesong kalidet pen nonke labangke Karbi atum aman ateng, Karbi atum arje, Karbi atum ardi lapen Karbi atum isi ajakong ason si nangmanlo apotsi labang anuttin a-Karbi atum along ta nangli party song dhorom chipupe pin pen anuttin along ta arpu do-etlo apotsi non kevangji niphai throk arni abangke anuttin nangli hidi asai le do, pirthe son suri asai le do pusitame nanglitum Karbi pu chechini pen, nanglitum inglong aso pu chechini pen, nanglitum anuttin along ta labangso arpu do lapen keklem nangji abanglo, akarjap nangji abanglo pu chechini pen labangso niphai throk arni, labangso achatai laso amei along abang pen isi armu abang nangchepaklangpo pusi ning theklo lapen kachingrumji, kachingriji labangke Birla along dak Saruda a-field alongsi ilitum hadaksi chingrum-ikpo. Haladak pensi ilitum dak memorandum nangkethonji aphan abang itum jengtoi jengni pen dak armu, asuri armu ko-ansi kedo ma Karbi Anglong atok ano kedo-an anuttin abangphutin tame nang jengtoi jengni pen nangkebarpet pen dak armu nangchepa-ong pen Karbi atum ke non aphrang a-Karbi ason kalilo, aphrang a-Karbi atum sok puname asonsi alamso kar-ur rum nangmepchok kalilo, non abangke kachesong tanglo lapen karjap tanglo te arjap thip thir thip lapen chunche tik abangke klem thipji pu kachepaklang pen karjap seroi pen anuttin jengtoi jengni pen labangso niphai throk mane 6 August abangke kevangji pen nanglitum labangso along ansose, ahir asang abang ansose isi angtong chepato pen non tongsokot pen eviction abang klem serak nangpo lapen anpar abang ta state government atum non an sitame law enforcement abang nangkipiji pu non athang na ta pangdakdelang, lasi state government atum ta alanglitum ta tongsokot pen labangso alam pangdang serang nangpo lapen anpar abang ta eviction keklemkle keklem aphrang kachesik kachedang nangla ajak dolang lake nelitum ta chinilo, lasi labangso angbong along ajak penang council atum keklem nang, akenangsot dolang, hadak ke illegal pu pangdak-etlo, aron relo pu pangdak-etlo pulo tangte haladak kedo kethak keklem kedam anta angton aron re saiselo. Hadak beha business keklem, hadak trading license, hadak trading activities, hala ta aron relo, hadak free land along mate hadak longle along sai katiki, hala ta aron relo, lasi lahai kadokave do-an ma pajok pu nangpo, la eviction klemkle sek abangke lasi aro angdeng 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 abangke ilitum habang halaso arni abangsi pinpur alongsi pajirponpo, lapen apar ilitum asi angtongsi halaso arni chepato-ikpo, lalo ton marli atum.